lam hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalan ya, oh, shum ai htum dai tawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai yan hpe goi nang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ningtoi hkum dai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyu shakawn ai re. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe na la nna, tinang asak hkrun lam hpe gawgap sa wa ga ngu nna ga saw mayu ai. Dai ni mungkan shara shagu yu dat ai shaloi gaw, hkrit hkam ai wudek nta law law mu lu nga ai. Nkau mi gaw asi tai hta masum mali hpe madu lu ai ni nga ai. Nkau mi gaw manu mana tsaw ai, reng grau ai, myaw tsin she kap hkra re tai nta htap hkum 10, 40, 50 nga nna, gawde tawn da ai ni hpe mu lu ai re. Rai timung, tinang a na n re jang, gade mi hkrit hkam ai wudek nta mi rai tim, tinang matu gaw lachyum n rawng nga lu ai re. Tinang a kanu kawa nga ai dum nta gaw, tinang a matu grai lachyum rawng nga ai re. Kanu kawa nga ai dum nta gaw, kanu kawa mungdan rai nga ai. Kashu kasha ni a matu gaw sumsing mungdan rai nga ai. Kanu kawa nga ai nta gaw, anhte a matu shat gawk, anhte a matu shat seng, anhte a matu tsi rung, anhte a matu laika sharin jawng rai nga ai. Hpa majaw ndai hku tsun a ta? Dai ni, nang mungkan ntsa hta lusha gade mu mu mai mai sha lu sha hkawm timung, kanu kawa dum nta du wa yang, sha lusha hte n bung ai. Kanu kawa nta shadu jaw ai lusha gaw, hkam kaja lam hte grai hkrak ai hku nna shadu jaw ai, mu mai lusha rai nga ai. Dai majaw mungkan nga manga hta grau hkrak ai lusha seng gaw, kanu kawa nta rai nga ai. Dai ni machyi makaw hkrum wa yang, kanu kawa ni, tinang a dum nta hta kanu kawa ni anhte kashu kasha ni hpe hkum hkut mazang ai tsi jaw sha mai hkra tsi tsi dat ya ai. Ndai mung mungkan hta grau hkrak ai tsi rung gaw kanu kawa nta rai nga ai re. Ya, jahpawt manap yup rawt wa kaw nna kanu kawa nsen hpe na lu ai, grai jau hkra na lu ai. Nu sha e, wa sha e, dai gaw kaja, dai gaw n kaja, yup ra bung hkum machyu wa ten du hkra, kanu kawa nsen hpe na lu ai. Ndai gaw Karai Kasang ra ai bungli re, ndai gaw Karai Kasang n ra ai bungli re. Grai hkrak ai hpaji ga shaga ya ai jawng gaw kanu kawa n-gup ga kaw na rai nga ai. Dai majaw dai ni kanu kawa nga ai dum nta gaw anhte matu hpa hte mung manu dawdan n lu ai, manu rawng dik ai, lachyum rawng dik ai, hkawhkam htingnu re ngu hpe chye na shangun mayu ai re. Dai ni Chyum laika hta Karai Kasang hpa tsun tawn da ta? Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai sagu hpung masha ni yawng hkra, dai mungga hta galu kaba wa nna lawt lu na lam hpe Karai Kasang ra sharawng awng ai re. Dai majaw nambat langai hta lawt lu ai dum nta ni dai ni anhte tai ra ai re. Dai ni Karai Kasang hkrung ai mungga hpe tsawra nna asak hkrung jang, dai dum nta ni kaning re mayak mahkak kaw na mung lawt lu ai, kaning re hkrit hpa tsang hpa asak pyi hkra wa na daram re, agung alau kaw na mung Karai Kasang sharawt la ai re. Ya shawa num Rahab gaw shawa num she galaw sha timung, shi amyu masha ni hpe tsawra ai wa rai nga ai. Ya Yawshu gaw law la ai Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa shaloi, Mawshe n ngut n jin mat jang, Mawshe gaw Yawshu hpe daru ahkaw ahkang mahkra ap dat ya ai. Shaloi ya Hkanan mung de gasat shang wa na aten du wa jang, kunyu lahkawng hpe Hkanan mung de dat bang dat ai. Shaloi dai kunyu lahkawng gaw Hkanan mung hta hpyen n-gun gade daram nga ai, gara hku galaw lu galaw sha nga ai, gara kaw hpyen dap gade nga ai, mahkra hpe shan lahkawng kunyu hkan yu hkawm ai. Shaloi dai kunyu lahkawng n sat kau hkrum na matu, shi a asak lawt lu na matu gaw, shawa num galaw sha ai Rahab gaw shi a machye machyang hpaji hte makawp maga la ai, ngu hpe mu lu ai. Ya kunyu lahkawng ndai yan wa mat na kya jang, shawa num galaw sha Rahab gaw karum hpyi dat ai. Nanhte Hkanan mung gasat shang wa yang, ngai hte nye dum nta masha ni a asak hpe makawp maga ya rit, nga na tsun jang, Dai kunyu lahkawng mung mai ai, nang hte na dum nta masha ni asak hpe anhte ni makawp maga la na ga ai, nga na ga si jaw kau da. Shaloi Hkanan mung hpe shanhte madu la lu jang, ya ndai shawa num Rahab kun dinghku dum nta masha ni mu hpa, hkrit hpa tsang hpa n hkrum ai sha, shi hte shi dum nta masha ni yawng hkra asak kaw na lawt lu wa ai, ngu hpe mu lu ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Wunpawng myu sha re, anhte Wunpawng shada da mung grai karum hkat ra ai. Manang wa a mayam n mai tai ai. Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de dat dat ai. Yesu Hkristu gaw mayam a kantang kaw na hkang na matu, shi anhte a matu wudang ntsa galaw kau ya, si du hpe awng dang wa, dai ni anhte mung mayam a kantang hta na hkang na, grai ahkyak ai hku re, anhte amyu sha shada karum shingtau hkat ra ai, amyu shada pawn ba hkat ra ai, amyu shada da jaw lu jaw sha karum hkat ra ai, ndai gaw Karai Kasang ra sharawng awng ai lam re. Ya Yawshu shangun dat ai kyin-yu lahkawng hpe, shawa num Rahab karum dat ai lam gaw, shi amyu masha hpe shi galaw lam rai nga, shi amyu masha hpe shi makawp maga la lam rai nga. Ya Karai Kasang a daru magam hte Israela amyu masha ni hpe woi wa, Yawshu shangun dat ai kyin-yu hpe galaw lam gaw, Karai Kasang hpe galaw lam rai nga. Hpang jahtum hta, asak lawt lu ai hta n-ga na kun dinghku dum nta masha ni sali wunli shaman ai chyeju law law hkam la ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni, anhte asak hkrun lam mung, lawt lu ai kun dinghku dum nta masha tai na gaw grai ahkyak ai ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Nambat lahkawng hta makam masham nga ai dum nta tai na grai ahkyak ai. Dai ni anhte kun dinghku dum nta hta makam masham n nga jang, hten za mat na hkring sha re, makam masham nga ngang jang, anhte kun dinghku hta kaning re mayak mahkak pru wa tim, Karai Kasang anhte manghkang hpe hparan ya re. Ya, 2 Hkawhkam laika daw kaba 4 daw kaji 8 kaw hti wa yu jang, ndai Shunem shi ya asak hkrun lam hpe mu lu ai hku re, ndai Shunem shi ya mying hpe gaw Chyum laika hta hkrak gaw n ka da, hti yu ga. 2 Hkawhkam laika daw kaba 4 daw kaji 8 kaw hti wa yang, ya lani mi hta e Elisha gaw Shunem mare de lai sa wa ai. Dai yang e arawng lu ai numsha langai mi nga ai. Shi gaw Elisha hpe hkap galaw daw wu ai. Shing rai shi gaw galoi mung dai lam hku lai wa yang, dai nta hta shang manam nga ga ai. Ya ndai Shunem shi sha gaw, Karai Kasang a amu kun Elisha lai wa jang, galoi mung yup na shara ahkang jaw ai nga, Chyum laika kaw rawng nga. Ya ayen na wa shang manam jang, Shunem shi sha gaw, madu wa hte bawng ban nna, Karai Kasang a amu kun myihtoi Elisha wa yup na matu laksan gawk galaw tawn da ya ai, ngu hpe chye lu ai. Ya myihtoi gaw galoi mung dai kaw wa shang yup, wa shang yup jang, shi hkum shi n-gun machyi dum wa sam ai. Ya ngai ndai nta hta hpa baw galaw ya ra na kun? Shi a dabe wa hpe sa san shangun jang, hpa n galaw ya ra lam tsun ai. Rai timung, dabe wa tsun ai gaw, ya ndai Shunem shi sha gaw, kashu kasha n lu ai wa rai lu ai, nga jang, Karai Kasang a magam kun myihtoi Elisha gaw dai num hpe ma lu na matu shaman ai chyeju jaw ya ai. Ya Shunem shi sha gaw kashu kasha lu wa jang, shi a asak hkrun lam hta grai kabu ai. Rai timung, achyu jahka ai shani hta, shi a kasha si mat ai. Kasha si mat jang, hpa myit n dum ai sha shi, ngai hpe kashu kasha jaw ya gaw Karai Kasang a amu bungli gun ai Elisha hku nna shaman na lu wa ai re majaw gaw, Karai Kasang shi hpe jai lang ai re majaw, myihtoi Elisha nga ai shara de du hkra sa na nga na shi tam sa mat ai. Myihtoi Elisha de hkrum jang byin lai wa, mabyin mahkra hpe tsun dan jang, myihtoi Elisha akyu hpyi ya jang, shi a kasha hpe asak hkrung wa ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, kun dinghku hta kaning re mayak mahkak pru wa tim, tinang chye chyang ai nyan hku na, n hparan ai sha, nambat langai, Karai Kasang hpe akyu hpyi nna mahtai tam ga. Nambat lahkawng, kadai hpe tam na ta? Karai Kasang a amu kun ngu ai Lewi wa hpang de sa nna, anhte ni mahtai hpe tam ga. Ya anhte kalang lang gaw Karai Kasang hpe mu malap kau, Karai Kasang amu kun wa hpe mu malap kau, gara de shawng tum a ta? Tsi shara, tama daw ni hpe shawng tum ai, dai hku n mai ai. Dai hku ngu nna tsi rung shara di ni hpe n mai kam ai ngu n tsun ai, tsi rung n lagat ra sai ngu n tsun ai, tsi n tsi hkam la ra sai ngu n tsun ai. Rai timung, asak jaw ya Karai Kasang hpe shawng tum na grai ahkyak ai. Karai Kasang magam gun Lewi wa sagu rem ngu ai, tinang hpe bau rem wenyi kanu kawa hpe dum na grai ahkyak ai. Ndai hku galaw ai lam gaw, Karai Kasang hpe madung tawn ai lam re, Karai Kasang hpe numshawn shaw ai lam re, dai wa a byin mayu ai lam mahkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta kaning re mayak mahkak hkrum timung, Karai Kasang sharawng awng ai hku hkawm sa na, Karai Kasang hpe kamhpa chye ai ni, Karai Kasang hpe baw tawn ai ni, Karai Kasang hpe numshawn shaw ai ni tai nga ga. Rai yang, anhte kaning re mayak mahkak myit hkrum wa tim, Karai Kasang anhte amu hpe hparan ya na re. Anhte yak hkak ai lam hpe, tinang wenyi kanu kawa hpe tsun dan jang, wenyi kanu kawa hpaji jaw akyu hpyi ya nna, Karai Kasang a mungga hte anhte hpe lam woi na re, shaloi jang lawt lu ai chyeju lu na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nambat masum hta gaw madat mara ai dinghku dum nta masha ni tai lu na matu grai ahkyak ai. Kun dinghku hta mung madat mara lam n nga jang, dai kun dinghku tsang ye na grai law ye. Kashu kasha ni mung kanu kawa ga madat, kanu kawa mung kashu kasha ni a myit ra n hkan, shaloi jang kun dinghku gaw tsang ayai wa ai. Dai majaw dai ni, anhte asak hkrun lam hta madat mara na gaw grai ahkyak ai. Madat mara ai gaw hkungga shan hta grau ai da. Hkan nang hkan sa gaw sagu la sau dung hta grau kaja nga ai, nga na langai Samuela laika hta ga da nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte kun dinghku dum nta masha nga na nga wa jang, madat mara ra ai. Grau nna gaw, Karai Kasang ga hpe madat mara na grai ahkyak ai. Ya Npawt Nhpang laika daw kaba 6 gaw hti wa jang, Noa a asak hkrun lam hpe mu lu ai. Dai ahkying aten hta Karai Kasang gaw mungkan ga de dum gum yu jang, mungkan ga kaw e myit hpraw san ai masha langai mi mung n nga, matsat shapat awu asing kam mara asak hkrung ai hpe wa mu ai. Shing rai, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe hpan ai lam hta shi myit malai lu ai, nga Chyum laika hta rawng nga ai. Ndai mungkan hpe shu shi nkau na matu shi hkyen lajang ai. Masha hpe yu yang kadai mung Karai Kasang hte hkawm sa masha n nga mat ai. Rai timung, Karai Kasang myit ra hku asak hkrung ai Noa a asak hkrun lam hpe wa mu ai. Karai Kasang gaw Noa hpe sanghpaw li shachyaw shangun ai. Karai Kasang a ga hpe madat na myit galu kaba hte sanghpaw li shachyaw ai, shaning 120 ning, Karai Kasang shangun ai magam bungli hpe galaw, myit galu kaba hte galaw ai. Shi a asak 600 ning du jang, ndai mungkan hpe Karai Kasang gaw shu shi nkau ai, ngu hpe chye lu ai. Ya Noa kun dinghku dum nta masha ni Karai Kasang a ga madat ai majaw, Karai Kasang mungkan hpe shu shi ing ai kaw na shalawt la ai. Dai ni, Noa kun dinghku dum nta masha ni hpa majaw lawt lu a ta? Nambat langai, Noa a madat mara ai a majaw re. Nambat lahkawng, Noa a makam masham a majaw lawt lu ai re. Nambat masum hta, Noa a tengman dinghpring ai a majaw re. Nambat mali, Noa a Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai myit masin a majaw re. Nambat manga hta, Noa a sadi dung ai lam a majaw rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte kun dinghku dum nta masha ni mung, Karai Kasang a ntsa hta sadi dung ga, Karai Kasang tsun ai ga hpe madat mara nga ga, Karai Kasang a ga ndat ni hpe kamsham nga ga, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta dingman dinghpring ai hku asak hkrung nga ga, kaning re ai shawng lam de mi hkawm sa wa tim, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam malap ai sha, dai ni anhte asak hkrun lam hpe gawgap sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 112 daw kaji 1, Yehowa hpe hkrit hkungga nna shi htet da ai ga hta e awng nga ai wa gaw a nga ai. Shi a matu mara ni lamu ga hta e kaba wa na ra ai. Myit malang ai ni a aru arat shaman ai lu na na maru ai da. Dai ni tsawra nu wa ni, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 112 daw kaji 1 hte 2 gaw hti wa yu jang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna shi htet da ai ga hpe awng sharawng ai wa gaw da, shi a amyu matu mara ni dai lamu ga hta galu kaba wa na ra ai nga. Matut nna mung, shi a amyu aru arat lamun latsa prat du hkra Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju lu na lam tsun nga. Dai majaw, dai ni Karai Kasang ga hpe madat mara nna asak hkrung nga yang, anhte lam shagu kaw na lawt lu ai ni tai lu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Nambat mali hta gaw anhte hpaji rawng ai dum nta rai ra ai. Dai ni anhte kun dinghku dum nta masha ni dai mungga hta hpaji rawng ga, rai yang Karai Kasang anhte hpe shaman ai chyeju jaw na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai hku re. Ya ndai Chyum laika gaw yu wa shaloi e, hpaji hte hpring tsup ai anum kasha ngu nna tsun wa jang, anhte ni mung ningdang n lu, makoi da n mai ai Abigela asak hkrun lam hpe mu lu ai hku re. Ya ndai Abigela ngu ai wa gaw Nabala a madu jan rai nga. Nabala ngu ai wa gaw manu mana masin kadun ai wa re, ashawng ahpang n myit yu ai wa, Karai Kasang a myit ra mung n hkawm sa, shi a myit ra hku hkrai hkawm nna lu mai galaw ai wa rai nga. Ya Dawi gaw Shawlu hpyen ai kata kaw na hprawng hkawm ai wa rai nga ai. Rai tim, Nabala lu ai sutgan mahkra kadai mung n hkra ya lu na matu Dawi makawp maga ai ngu hpe mu lu ai. Ya ndai Nabala ngu ai wa gaw, Dawi gaw shi a ntsa hta gade kaja tim, Dawi hpe nyet ai hta n-ga nna, Dawi hpe jahpoi asawng ai, Dawi a rana ni hpe, Dawi a masha ni hpe mu matsa mawa galaw ai wa rai nga. Shaloi, Dawi gaw manu mana pawt singdawng nna, Nabala hte seng ai, shi hte seng ai la kasha ni nga ma nga mahkra hpe sat sharu kabai kau na matu, shi myit dawdan ai. Dai majaw, shi a hpyen hpung ni hpe grau woi, ngu na nhtu ni shaw hpai nna, ndai Nabala hpe sat na matu shi sa wa. Ndai lam hpe shi a madu jan Abigela gaw na jang, Shi gaw hpaji rawng ai num rai nga hte maren, Dawi hpe tawngban na matu, hpyi nyam na matu, kumhpaw kumhpa ni jahkyik gun, hpa gaw hpa n re, baw hkrai baw gun, namsi namsaw ni hta, bainam ni hta, yawng yawng hte jahkum gun hte ni anhte Wunpawng htunghking ni hta grai hpu ring ai shat lit, n-gun lit hta pyi grau hkum hkra jahkum gun na shadu ai. Rai yang gaw, Dawi sa wa na lam kaw shi mung sa wa rai jang, Dawi hpe mu jang, hpu di di na hkum dagup nna tawngban ai. E, matsan dum la rit, ning re lam gaw, nye madu wa sai hten ai majaw rai na sai, shi mara hpe mu hkum, yin la ya masha sat ai amu n byin hkra, krum la ya rit, hpa law nya law nga, grai shanyam, grai shanyam. Shaloi Dawi hpe shi la sa kumhpaw kumhpa ni, lit ni gun jaw. Shaloi Dawi mung pawt mai mat ai. Ya hpaji rawng ai anum Abigela n hkye yang, dai shani gaw Nabala kashu kasha hte Nabala amyu ting sai hka lu ai shani byin mat wa na re. Rai timung, Nabala she manya tim, madu jan Abigela gaw grai hpaji rawng ai wa re ai majaw, shi a kashu kasha ni sai hka n lu ai, majan kaba n paw ra ai sha, grai pyi nyem ai hku nna madu jan hkye kau ai. Ndai gaw hpaji rawng ai num a majaw rai nga ai. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa ni e, dai ni anhte a kun dinghku hta mu, nu num ni e, Abigela zawn rai, hpaji rawng ai num ni zawn tai nga ga. Dai ni anhte kun dinghku hta mu, Abigela zawn nna, hpaji rawng ai num ni tai nga ga, ngu nna tsun mayu ai re. Lam shagu hta kun dinghku de ai ngu gaw, hpring tsup ai lam n nga ai. Madu wa n byin n tai gaw, madu jan jahpring tsup ya, madu jan n hpring n tsup ai gaw, madu wa jahpring tsup ya nna, kashu kasha ni ra rawng ai gaw e, galu kaba wa lam de atsawm sha lam madun dat ya nna, hpaji jahpring ya kun dinghku tai nga ga. Rai yang, anhte asak hkrun lam hta grai galu kaba wa ai ni tai na re, kasi la mai kun dinghku mu anhte lu madu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai hku re. Matut na, nambat manga hta gaw, Karai Kasang a magam gun ai dum nta tai na grai ahkyak ai. Ya Kasa laika daw kaba 18 daw kaji 1 kaw na 3, Roma laika daw kaba 16 daw kaji 3 kaw na 4 hta hti wa yu jang gaw, ndai Priska hte Akula hkan la asak hkrun lam hpe mu lu ai hku re. Dai ni tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta mu, Karai Kasang a sa sa magam bungli hta, sharawng awng ai lam hta, Karai Kasang amu bungli gun hpai lam hta, ndai Priska hte Akula hkan la zawn nna, dai ni sasana hta mu anhte sharawng awng let daw jau ra ai, ngu nna tsun mayu ai re. Ndai Kanawu atin daw early church, shawng ningnan kasa ni sasana galaw ai prat kaw nna, ndai Priska hte Akula yan gaw Karai Kasang hpe grai tsawra ai wa rai nga. Shan lahkawng a nta gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ai nta tai wa, shara jaw ya wa tai wa. Kasa Pawlu sasana galaw jang hpang chyu ai lam hta mu, ndai hkan la chyu nang na sasana lam hta karum shingtau ai lam byin wa ai. Dai majaw Roma laika daw kaba 16 daw kaji 3 hta e, ngai hte rau Yesu Hkristu a amu shingtau ai Priska yan Akula hpe shakram ya myit. Kasa Pawlu gaw galaw ga du timung, ndai Priska hte Akula yan hpe galoi mung laika ka shagun ai ngu hpe chye lu ai. Shan lahkawng hpe galoi mung n-gun jaw ga, ka shagun, dum ai lam ka shagun e. Ndai gaw wenyi kanu kawa hku nna, tinang wenyi kashu kasha ni hpe kawan katsa na lam rai nga. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mu, sasana magam bungli hta sharawng awng let, anhte shang lawm ra ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ya hpung masha nkau mi gaw, Priska hte Akula hkan la zawn nna, tatu sasana lam hta kabu gara shiga n chye hkaw tsun ai rai timung, laban alu bang ai, htam shi alu bang ai, chyeju dum alu sak jaw ai ndai gaw, jang hpang chyu nang ai hte bung nga, sasana hta karum ai lam hte bung nga. Dai majaw ya nanhte ni, htam shi alu jaw ai, tinang hpe woi awn ai sagu rem wa hpe, galoi mung htam shi alu shadu ai, chyeju dum alu shadu ai, ndat ta chyoi pra laban nhtoi du jang, laban alu sak jaw ai, ndai gaw sasana hpe tsawra nna, Karai Kasang amu gun ni hpe galaw ai gaw, Karai Kasang hpe galaw ai lam rai nga. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta mu, dai Hkristu hta galu kaba wa ai tai sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Nambat langai hta lawt lu ai dum nta masha ni, anhte tai hkra shakut sa wa ga. Nambat langai hta lawt lu ai kun dinghku dum nta masha ni kadai ta, nga yang gaw, shawa num galaw sha Rahab kun dinghku dum nta masha ni re. Shi a amyu masha ni hpe makawp maga la ai marang e, hkye la ai marang e, hpang jahtum na nhtoi du jang, shawa num Rahab mu, shi kun dinghku dum nta masha ni rawt lu ai, ngu hpe mu lu ai. Shawa num she galaw sha nga tim, myu tsaw myit rawng ai lam gaw n yawm ai, Karai Kasang hpe tsawra ai lam gaw n yawm ai lam rai nga ai. Nambat lahkawng hta gaw makam masham nga ai kun dinghku dum nta masha ni tai ra ai. makam masham nga ai kun dinghku htum nta masha ni kadai ta ngu yang, myihtoi Elisha hpe hkap hkalum la la re, Shunem shayi sha rai nga ai. Karai Kasang hpe tsawra ai makam masham nga ai re majaw, kashu kasha lu wa ai. Kashu kasha si mat tim pyi gaw, Karai Kasang a magam gun wa hpang de sa wa jang, Karai Kasang hpe sha kam jang, shi kasha hkrung lu ai chyeju, Karai Kasang hpe jaw ya ai. Nambat masum hta gaw, madat mara ai dum nta dai ni anhte tai ra ai. Gara hku madat mara ra ta? Karai Kasang hkrung ai mungga hta madat mara ra ai. Noa hkan nu wa ni gaw, Karai Kasang shagu shaing ai kaw na madat mara ai akyu a marang e shan nu wa ni yawng hkra asak kaw na lawt lu wa ai re, dai majaw madat mara kun hku dum nta masha ni tai ga ngu n-gun jaw mayu ai. Nambat mali hta gaw hpaji rawng ai dum nta masha ni tai ga. Nabala gaw kaning re zai mazut timung, n hkru n kaja amu bungli galaw timung, madu jan hpaji rawng ai, madu jan Abigela a majaw, shi a kasha la kasha ni yawng hkra sai hka n lui ai, asak hkrung ai chyeju lu la ai gaw, Abigela a hpaji rawng ai majaw re. Dai majaw dai ni kanu num ni mung Abigela a kasi hpe yu la nna, tinang kun dinghku hpe tinang chye chyang ai machye machyang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai machye machyang hpaji hte kun dinghku hpe makawp maga sa wa ga ngu n-gun jaw mayu ai. Nambat manga hta Karai Kasang a magam bungli gun hpai ai dum nta ni tai ga. Karai Kasang hpe tsawra ai sasana ningnan galaw wa ahkying aten hta, tinang a dum nta hpe Karai Kasang hpe nawku daw jau shara jaw ai Abiska hte Akula hpe yu la ga. Jang hpang chyu nang ai hku nna mung sasana hta ap nawng ai zawn, dai ni anhte lu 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 sha nga mu nga mai chyeju nlang hte hta na nga mu nga mai wa jang, htam shi a lu bang na, chyeju dum a lu shadu na, chyoi pra laban nhtoi ngu ai ndat da nhtoi du jang, laban a lu sak jaw na anhte n mai malap ai. Tinang galaw ai chyeju nlang hte gaw tinang kaw Karai Kasang hpe shadu na re. Dai ni lu la ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga, ndaram mi wa hte n-gun jaw ai lam rai sai. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 1145 6 re, dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 6 re, Hosanna 1145 6 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.